Hocam telefonumuz var. Alo. Ayhan Arık, İzmir. Alo. Buyurun Ayhan Bey. İyi akşamlar. İyi akşamlar, buyurun. Hocamıza sorunuz olacak sanırım. Evet, ben bel fıtığından ameliyat geçirdim. Yine yenileme var. Evet. Evet, bel fıtığından ameliyat geçirdim. İksir, aloe vera jel, kemik Yine çayı, yenileme var. tansiyon, kolesterol var mı? Tansiyon, kolesterol. Tansiyon, kolesterol. Tansiyonunuz, kolesterolünüz var mı? Yok hocam. Tansiyon, kolesterol yoksa iksir, aloe vera jel, Yok hocam. kemik çayı, enfeksiyon çayı. Kolesterol yok. Ee, Yok hocam. Tamam, problem değil o zaman. İksir, aloe vera jel, kemik çayı, enfeksiyon çayı artı biz şimdi böyle şu sinirli ota gelelim. Sinirli ottan çok özel bir ürün ürettik. Bunun hem mide bağırsak rahatsızlığına hem enfeksiyonlar rahatsızlara karşı çok etkili. Şu sinirli ottan ürettik. Kapsül değil mi hocam? Kapsülü, evet. Bu otu da etkili. Fakat bu otun bir özelliği var. Bunun birleşimindeki etken madde kaynattığınız zaman bozuluyor. Bunun yaprağının içerisinde iki çeşit hücre var. Birisi enzim içerir, diğerisi etken madde içerir. Kaynattığınız zaman reaksiyona giriyor, parçalanıyor. Ve etkisi azalıyor. Normal şekilde evde kendileri yapmak istedikleri zaman nasıl yapacaklar? Ya Peki, sıcak etkili suya yani mı sinir koymaları otu gerekiyor? gene çay yapılır, içilir de etkisi biraz düşüyor yani Etkisini kaybediyor. %20-25'e vesaire düşüyor. Etkisi azalıyor çünkü etken madde kaynatıldığında, çayı yapıldığında azalıyor. Bu her türlü enfeksiyona karşı çok etkili bir bitki. Mesela kekikle birlikte bunun ekstraktı yapıldığında öksürük, bronşit, grip, nezle gibi nefes yolları enfeksiyonuna karşı klinik araştırmalarla etkisi belgelenmiş. Klinik araştırmalar var. Benim bu kitapta bununla ilgili detaylı bilgi var. Şimdi ben mesela küçük oğlumla Almanya'da böğürtlen toplamaya gitmiştik. Ben küçük oğlumla arada sırada ormana gidiyorum. Böyle bitkileri, hayvanları gördüğüm zaman anlatıyorum. Şu bitkinin şu özelliği, bu bitkinin bu özelliği var diye çocuğa anlatıyorum. O da her şeyi biliyordur. O da merak ediyor. Durmadan soruyor. IQ'su çok yüksek maşallah. Şimdi bu böğürtlen toplarken 2 tane arı soktu çocuğu. Bir burasını hemen kaşının tarafını bir de elini. Arı soktu diye bas bağırıyor. 5 yaşında. Doğru acele etmedim. Siz o anda bir şey yapmışsınızdır. Tabii. Bu sinir lotu hemen topladım. Sinir lotu şöyle topluyorsunuz. Herhangi bir böcek veya arı sokmasında şöyle biraz elinizde ovaladığınız, sıkıştırdığınızda bunun bir suyu çıkar şöyle hafif. Bu suyu mesela sıvıyı arı veya böcek herhangi bir şeyi soktuğunda oraya sürerseniz tabii ağır, akrep, yılan gibi ağır vakalarda değil. Böcek sokması, arı sokması gibi hafif durumlarda çocuğun hemen bu arı sokunduğu yerlere sürdüm bundan birazcık. 2 dakika sonra dedi ki baba arı geçti. Hiçbir şey kalmadı dedi. Panik oluyordu çocuk. Kötü oldu. Şişti, kabardı. Hiçbir şey kalmadı. Bir de benim bununla yine gene bir şeyim var. Çocuklarla pikniğe gitmiştim. Piknikte meyve suyunu içmişler. Koymuşlar kenara. Ben de aldım. İçeyim dedim. İçinde üzüm arısı. Tam damağımdan soktum. Şimdi toplanın dedim. Yüzüm kızardı, başım yanıyor. Alerji yaptı. Bindik arabaya, geldik kapının önüne. Sinirli ot. Dedim ki keşke gelmeseydik. Niye? Sinirli ot. Hatırlamadım dedim. Bak şimdi aklıma geldi. Hemen sinirli ot topladım, yıkadım. Birkaç tanesini yedim yaprağını. 2 dakika sonra hiçbir şey